Bonzour tou dimoun. Parti United Seychelles i fortman kondann sa bann aksyon satanik ki'n arive yer dan simityer Takamaka. Sa i demontre en mank respe pour sa de dimoun ki'n ganny detere e zot bann pros. En latonm in toultan ganny vwar konman sakre e en lekor mor plis ankor. Sa de fanmir in fek pas atraver en peryod tre emosyonnel e doulere. Parti United Seychelles i le senpatiz avek zot dan sa moman tre difisil. Zanmen dan listwar Sesel en lekor ki'n fek ganny antere i ganny detere. United Seychelles i demande ki gouvernman e lapolis i fer zot devwar, pran zot responsabilite o serye pour fer en envestigasyon e asire ki bann manm fanmir i vwar lazistis atraver kondanasyon sa ki responsab. Lepep Seselwa i ankor rapel bann koksis ki ti ganny depoze dan serten nou bann legliz pandan lannen 2020, osi byen vandalizm dan bann legliz zis apre. Fodre note, ziska aprezan, personn sa bann dimoun pankor ganny anmennen devan lazistis. Enn ler i fors ou demande akoz. Pour mwan, sa lensidan i enn ki trakasan e sagrinan, tre sagrinan, akoz zis Merkredi pase, konman Leader United Seychelles, mon ti vizit le de fanmir Takamaka. Eski en koensidans ki de trwa zour pli tar zot in deter sa de lekor? Eski en koensidans zot in deside met mon portre kot sa bann lekor? Sa nivo siperstisyon i enn ki fer onte. Seselwa i bezwen arete krwar dan siperstisyon. Se selman travay dir e disiplin ki nou pou ranport sikse dan nou lavi. Bann aksyon parey, satanik e malisye, i selman senm plis laterer parmi nou pep e son sinifikasyon personn pa kapab rekonnet ou aksepte. United Seychelles i demande pep Seselwa pour priye pour nou pei e nou pep e pour ki lazistis a renye pour sa bann fanmir. Mersi.